Good morning everyone. Tabukhe ang bono tui kana wo kairi nai thorai amana markena thokjago ang logini tui phaimani miya phuru bini dol nokni tui phaimani pongchana ni hine mostingke chana hine nai inke bono ang narok dini sakangke bo narokoi bo ekbar nogo phaipuru inke bogo phaisaka angke miya phaipuru setaisa tui phaise bo moi tongjakoi nai ke bono tabo kairi nani hine nai tongo ke norokhe sini bono ani busai siniya inke ani busai tini ke khobor dinani thangnai hinke bo apai nai riphai kasungno chini dara song paran dara song borok angko lekti phiogo ba o jaga aro mani bo pai tubu jongno riphai thangka bo ketaisa ke bono tabo mas ramai tongo tilpoa hingke karphu bo tongo maktham hingke tilpoa tei Japan puthi masa tong tabo ka baja yogo tongo ma kormo tilpo abaja hingke thokjago markhaino hingke o jaga hingke karphu bai phoolkopi songnai kisa mui borok hai bongnai tei thokburi nai o jaga o thok kuthung buline songnai o jaga iko phoolkopi bai tola o hingke tini ke bokhorok suinai kwchang suka tei salbo hamya hingke bokhorok rani tabuk tui bokhorok kisi kosi kwchangui tongkha markhe hingke yang tei mangni si khaijaknai tongso baja kwrika hingke mokhe logini phaikya phaine bono maisari rohorna naio bokhe soitani railway thangsinai kuphulgo bokhorok bo si rani ang tongkha bokhorok se markheno kwchangui tongkha hingke tabukhe puthi miya phuru bai chong rohormani puthi baja yogoi tongo bono rohornai chaliya hingke akaikha baja khlaima no akaikha ang puthi ano hamjagui asuk busu tongma bagui tei kisa thokjagui ang puthi ano moila agura hingke chimichang thokjago puthi ano hingke ang agura no hingke thokjagui hingke bono riro hojinai bono baja yoginai kisa kwra khe bokhai tabuk maisai tongo hingke bono jotono baja khai rohobai sinai bongor to borok kwbangma chalaithok amsuk yoka tei amsuk tongo hingke tabukhe dragon fruit chanai bo miya fruit o mani chainai gana tini no first time wngnai ang dragon fruit machamani waisa pono machiyakho tei abotike bo romoi bo se manayakho ang je bufang rok nukmani buinoro mobile rogo nukmani simi no aptambo dragon fruit tambo bo dragon tambo bo hingke ta bura kurung khai tabo kobo sanai no nang sanai tabo sanai bo chakobai wow amo hasibla khulungnai nahadi amo hasimbo makhana bahai jarang hatini se phas rakari kha ang raiden nai tahai ja Tuni si boleh masuk thokti ro haike ba Sraikhe tabuk thokjagui chai tongo iko markheno thokjaga tei thokjagui tongo to bo hingke tei chengra khlai tongo bono ang hingke bokhe munui ta aram nangjagui bokhe markheno chengra chani chrai nagado bo chukleng mani bo taisa khlai de hine hinano hingke taisa khlaikha hingke taisa munui ta bo thokjagui chai tongo kisa rimil thele ongo hingke obono aro mani bo video khlai mani ang norong last kisa phonuka dara sono lek hinai tui phiu hini samani ko jagani no bo tui phaio ko aro mi tonglaio dara song iko bufur jan se tui lek phiu ka thangjaya no snogia
Jok sinungo kam sunong sinani blog.